Nihayet kış geldi. Kış mevsiminde bizim ilk aklımıza gelen hijye dekorasyon. Aslında İskandinav bir yaşam felsefesi olan hijyenin dekorasyondaki bileşenlerini size anlatacağız. Hijye dekorasyonda en önemli bileşenlerden biri renklerdir. Renklerin sakin ve açık tonlarda olmasını tercih ediyoruz. Mesela burada kum bejleri, yeşiller, pudra pembeler ve krem tonları seçtik. Hijye dekorasyonda kullandığınız eşyaların hissi çok önemlidir. Bu yüzden mekanda yün battaniyeler, peluş kilimler kullanmak mekana enerji katar. Doğaya yakın olmak, doğayla bütünleşmek çok önemlidir. Bunun için de genellikle doğadan malzemeler tercih ediyoruz. Hasırlar, bitkiler, doğal ahşaplar ve yünler gibi. Evidea'dan seçtiğimiz küçük ve masif ahşap şamdanlar bu dekorasyona çok yakıştı. Seramiklerin hijye için özel bir enerjisi vardır. Dokunduğunuz, yakınınızda olan ürünlerde seramik malzemeler kullanmaya özen gösterin. Kendinizle vakit geçirdiğiniz, sakin anlar yaşadığınız bu ortamda hobi malzemeleriniz, kitaplarınız, dergileriniz de yakınınızda olmalı. Evidea'nın poster seçkisine bayılıyoruz gerçekten. Bu mekanda da soyut tablolara yer verdik. Mum yoksa hijye yoktur. Bu yüzden mekan aydınlatmanızda mum ışığından ve doğal sarı renkli led ampullerden faydalanın. Sakin, huzurlu bir hijye ortamı yaratmak için Evidea'dan seçtiğimiz ürünler bize çok keyif verdi. Sizler de evlerinizde mutlaka denemelisiniz.